Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuril Mutalal Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina Muhammad ibn Abdullah Maula Bilal wa ala alihi wa sahbihi hum khairu sahbin wa khairu al wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ma'al. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Yang kami muliakan, yang kami cintai dan yang kami hormati, sahabat kami dan kawan kami seperjuangan, Al-Habib Ibrahim bin Syekh Abu Bakar bin Salim hafizahullahu ta'ala wa mata'ana wa iyyakum bi tuli umrihi wa nafa'ana wa iyyakum bihi wa bi'ulumihi wa biharakatihi wa sakanatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Yang telah sudi untuk menjemput kami datang di majlis beliau di Yayasan dan Madrasah Sunnatul Mustafa. Mudah-mudahan dengan kehadiran kami akanlah menambahkan kepada kami keberkahan yang ada pada madrasah ini, yang berada di bawah bimbingan daripada beliau, dan kita berdoa mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah, diberikan umur yang panjang sehingga kemanfaatan beliau pada umat semakin banyak dan semakin luas, amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga sentiasa tercurahkan kehariban baginda yang mulia, Nabi yang agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dengannya kita berkumpul di Sunnatul Mustafa, di sunnahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang mudah-mudahan insyaallah tempat yang mulia ini akan menjadikan sumber hidayah, sumber berkah, sumber kebaikan demi kebaikan yang akan menyebar kepada seluruh penjuru dunia. Dan mudah-mudahan salawat serta salam tersebut tercurahkan kepada baginda yang mulia dan kepada keluarga serta kerabat dan sahabat-sahabatnya, para tabi'in dan tabi'it tabi'in ila yaumiddin wa alaina ma'hum innahu arhamar rahimin wa innahu akramal akramin. Alhamdulillah, di dalam majlis ini Masya Allah dari berbagai jenis dan juga berbagai peringkat umur hadir bersama kita di malam yang mulia ini, baik dari kanak-kanak sampai yang remaja, sampai yang dewasa, sampai yang dah tua, dari kalangan lelaki ataupun dari kalangan muslimat semua hadir di majelis yang mulia ini. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini mengundang daripada rahmatnya Allah, bahkan cinta dan ridhanya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala berfirman dalam hadits qudsi, wajabat mahabbati lil mutajarisina fiyya wal mutazawirina fiyya. Wajiblah mahabbahku, wajiblah kecintaanku kepada orang yang berjumpa dan bertemu semata-mata karena aku, kata Allah. Duduk-duduk bersama karena Allah Ta'ala. Saling berziarah satu dengan yang lain semata-mata karena Allah Ta'ala. Sehingga kan majlis yang walaupun singkat tetapi karena Allah, maka majlis tersebut mengundang mahabbahnya Allah, mengundang ridhonya Allah. Bukan benda yang senang nak mendatangkan rahmat, berkat dan juga ridhonya Allah subhanahu wa ta'ala, tetapi Allah dah buka dengan selebar-lebarnya peluang untuk meraih daripada ridha dan mahabbahnya Allah dengan kita berjumpa semata-mata karena Allah. Mudah-mudahan kita berpisah nanti semata-mata karena Allah, sehingga kita akan tergolong daripada 7 golongan yang kelak hari kiamat berada di bawah naungan arasy-Nya Allah Ta'ala, yang ketika itu tidak ada naungan selain daripada arasy-Nya Rahman. Seseorang yang berjumpa karena Allah dan berpisah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, alam dunia yang singkat atau mengungkapkan ataupun menceritakan kepada manusia tentang kehidupan yang akan membawa kepada kita bahagia kelak di akhirat. Kehidupan yang singkat tetapi sangat-sangat menentukan kepada keselamatan seseorang dalam alam-alam berikutnya, baik itu barzakh, baik itu hisab, baik itu menimbang daripada amal baik dan buruk sampai penentuan daripada syurga dan neraka. Itu semua kembali kepada masa yang singkat ini.
alam dunia yang menentukan sekali. Apabila seseorang sudah keluar daripada dunia masuk ke dalam alam barzakh, maka ketika itulah dia akan melihat daripada hakikat segala sesuatu. Ibarat seorang baby yang berada di dalam kandungan ibunya, dia tak menginginkan, tak berhajat kepada tangan, mata, hidung, telinga, kaki. Dia tak berhajat benda-benda ini. Dia berhajat hanya saluran makanan sahaja yang dia tunggu datang daripada ibu dia. Itu saja yang dia inginkan. Buat apa dia tangan, buat apa dia perlukan kaki, dia tak perlu benda-benda ini. Tetapi kehendak Allah, anggota tubuh dia disempurnakan di dalam perut ibu dia. Tak kala dia dilahirkan, barulah dia tahu, oh, kaki ini untuk berjalan, mata untuk melihat, tangan untuk memegang, telinga untuk mendengar, otak untuk berfikir. Alam berikutnya akanlah menentukan hakikat alam yang sebelumnya. Begitu halnya juga dengan barzakh. Orang tak akan faham apa manfaat daripada solat. Berjamaah 27 lebih hebat daripada solat sendiri. Menghadiri majlis dapat ridha dan mahabbahnya Allah. Akhir majlis akan diampunkan dosanya, bahkan keburukannya akan ditukarkan dengan kebaikan demi kebaikan. Dia tak akan nampak benda seperti ini. Kenapa saya perlu ridhanya Allah? Kenapa saya berhajat kepada maghfirahnya Allah? Benda ini tak akan nampak di alam dunia. Kat kubur baru akan nampak. Barzakh akan nampak. Kalau baby tadi keluar dari perut ibu dia dalam keadaan cacat, tidak sama Allah, boleh tak dia kembali ke perut ibu dia sempurnakan? Tak boleh. Lahir dalam keadaan tak melihat, boleh tak? Kejap je, 2-3 bulan nak bagi penglihatan dia ni sempurna. Tak boleh lagi. Sama halnya orang yang masuk ke dalam barzakh, dalam kubur, apabila cacat dan kurang daripada amalnya, dia tak akan boleh balik lagi ke alam dunia. Yang tinggal hanya an-nadamah, penyesalan demi penyesalan. Maka janganlah kita sampai menyesal di kampung akhirat. Berlomba-lombalah di alam dunia ini untuk menyempurnakan daripada ibadah kepada Allah. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia itu adalah kebun, adalah lahan padang yang kita benar bertanam di dalamnya. Kelak di akhirat kita akan mendapatkan hasil daripada jerih payah kita dan susah payah kita ketika di alam dunia. Dunia adalah darul ibtila, kampung ujian, kampung cobaan, dugaan dari Allah Subhanahu wa taala. Manusia tidak akan terlepas daripada yang namanya dugaan. Kegelisahan, itu dugaan daripada Allah. Penyakit, datang juga dugaan daripada Allah Ta'ala. Problem, baik itu ruang lingkup yang kecil dalam keluarga, ataupun dengan jiran, ataupun dengan sahabat yang sama-sama bekerja, ataupun dengan kerajaan sekalipun, maka semua ini adalah dugaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua dugaan dan cobaan daripada Allah, baik berupa sesuatu yang kita tak sukai ataupun sesuatu yang kita sukai, kedua-duanya adalah dugaan daripada Allah. Sama ada manusia ini bersyukur ataupun dia bersabar. Jangan kita mengira kalaulah ada kesusahan, ini baru Allah. Tak kala kita mendapatkan kebaikan, nikmat, kita kata tak, ini bukan cobaan daripada Allah, bukan. Melainkan kedua-duanya adalah cobaan daripada Allah. Mendapat daripada kesusahan, sabar tak? Mendapat daripada kenikmatan, bersyukur tak? Ini semua ta'ajab, merasa ta'jub, merasa heran dengan sifat seorang mukmin dalam dua hal tersebut. Dalam dua keadaan ini senantiasa dia dalam keadaan senang, dalam keadaan baik. Tidak kesusahan membuat dia ini susah, dan juga tidaklah kelapangan membuat dia lupa daripada Allah. Ajaban li amril mu'min, kata Rasulullah dalam Sahih Muslim. Ajiblah perkara orang yang beriman ini. Inna amrahu kullahu khair. Semua perkara dia ini khair, baik baginya. Walaysa dzalika Allah, dan sifat itu tak akan wujud melainkan pada orang yang memiliki keimanan di dalam hati dia. Yang pertama, Nabi berkata, in asabathu sarra sabar fakana khairan lah. Kalau dia mendapatkan suatu ujian, kesusahan, kegelisahan,
in asabathu sarra, in asabathu dharra sabar, maka dia bersabar. Dia menghadapi segala kesusahannya dengan suatu obat yang bernamakan dengan kesabaran. Fakana khairan lah. Maka dugaan cobaan tersebut baik bagi dirinya. Subhanallah, baik bagi dirinya. Sakit, tetapi dia ingat, oh dalam sakit ini ada maghfirah daripada Allah. Ada ampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya pernah dulu mendengarkan daripada nasihat seorang kiai di Indonesia. Dia katakan kalau orang sakit, katakanlah sakit gigi, dia boleh sabar, menahan sakit itu masih biasa saja. Tapi dia dalam keadaan sakit masih boleh tersenyum, ini luar biasa, dia kata. Kenapa dia tersenyum? Karena dia tahu penyakit ini datang daripada kekasih yang mulia, yaitu Allah. Kalau masih boleh tahan saja, tak apa, saya boleh tahan. Tapi kalau boleh senyum, ini luar biasa. Boleh tak? Sakit gigi senyum, bengkak-bengkak ni. Senyum, entah macam mana muka. Subhanallah. Tapi inilah yang paling best. Dalam dugaan, tetapi masih melihat daripada keindahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa in asabathu sarra, kalau sesuatu yang membuat dia gembira, membuat dia senang, syakar, dia bersyukur pada Allah. Fakana khairan lahu, kata Rasulullah, maka tak kala dia bersyukur atas nikmat Allah Ta'ala yang membuat dia gembira, senang, maka kegembiraan tersebut, syukurnya ini membuat dia orang yang khair, baik bagi dirinya. Dalam keadaan segala hal, dia adalah orang yang syukur dan orang yang sabar. Diriwayatkan dulu di Mesir ada dua orang, sepasang suami istri. Ajib. Suami dia ini orang yang rupa dia ini sedanglah. Orang ke dalam riwayat itu di sifat dia ini memang teruk lah. Jelek, betul-betul buruk muka dia. Tapi istri dia orang yang paling cantik ketika itu di Mesir. Subhanallah, kudratnya Allah. Kudratnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Seorang alim pernah berkata, kenapa terkadang kita melihat suatu pasangan itu tak sepadan. Ini suami, Masya Allah. Kata seorang alim, mungkin ada sesuatu hal yang baik yang dibuat oleh lelaki orang yang buruk rupa ini, Allah ingin balas, Allah bagi seorang wanita yang cantik. Sama hanya juga wanita yang cantik, kenapa tak dapat seorang lelaki yang handsome? Mungkin ada suatu hal yang ada pada dirinya dia pernah buat, Allah tak ridha padanya, Allah jadikan lelaki ini pasangan dia supaya apa? Mengampunkan dosa-dosa tadi. Subhanallah. Jadi senantiasa tengok hikmahnya Allah Ta'ala. Ala kulli hal, ketika kedua pasangan ini tengah duduk-duduk, maka suaminya pun memandang kepada istri yang cantik ini. Dia pun merasa takjub dengan kecantikan istri dia. Maka dia pun tersenyum. Alhamdulillah, dia kata seperti itu. Istri dia pun cakap, kenapa bang? Dia kata, Masya Allah, setiap kali abang tengok wajah adik ini, adik semakin cantik dia. Dah mulai merayu-rayu lah seperti itu. Maka istri pun mengatakan, kalau saya bagi tahu lagi satu khabar, pasti abang akan terkejut lagi, mesti akan bersyukur lagi, dia kata. Kenapa? Kata abang dia, kabar apakah itu? Bang, kita berdua ni adalah ahli syurga, dia kata. Wah, lagi terkejut suami dia kan. Dapat berita dari mana? Ke Rasulullah kau mimpi jumpa Rasulullah atau macam mana? Tak, dalam suatu riwayat orang yang bersyukur dan orang yang bersabar akan masuk dalam syurga. Masya Allah, abang, Allah bagi seorang istri yang cantik, abang bersyukur. Dan saya, Allah bagi orang macam abang, saya bersabar pada Allah. Kita kedua-dua akan masuk dalam syurga, dia katakan. Subhanallah. Agak-agak abang dia suka ke atau tak? Suka juga masuk syurga, tapi cara dia ala kulli hal, orang yang bersyukur dan bersabar akan masuk ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Seorang alim pernah berziarah kepada suatu kampung. Maka dia bertanya kepada sahabat dia, bagaimana keadaan orang di kampung kau sana? Dia mengatakan, in u'tu syakaru wa in muni'u sabaru. Mereka kalau diberi bersyukur, kalau dikurangkan rezeki mereka, mereka bersabar. Kata sahabat dia tadi, kalau sifat orang kampung kau macam tu, maka tak ada beza dengan anjing di kampung kami. Dia kata, subhanallah, anjing di kampung kami pun seperti itu. Kalau dibagi dia akan syukur, kalau tak dia sabar, dia tunggu. Maka dia kata, macam mana orang-orang dekat kampung antum? Dia katakan,
In muni'u syakaru wa in u'tu atharu. Subhanallah. Kalau dicabut daripada kenikmatan, Allah tak bagi rezeki, justru mereka bersyukur pada Allah. Kalau Allah Ta'ala beri kenikmatan, mereka akan sedekahkan di jalan Allah Ta'ala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dalam segala ihwal, dalam segala keadaan keseharian kita, malam hari kita, kita tidak terlepas daripada dugaan daripada Allah, cobaan daripada Allah. Hati, walaupun kita tak ada cobaan zahir daripada luar, sakit ke, kesenangan ke, tapi hati yang senantiasa dinamakan dengan qalb yataqallab, ini berbolak-balik. Hati ini senantiasa tidak terlepas daripada cobaan Allah Ta'ala. Dengan apakah kita akan menghadapi cobaan tersebut? Sesuatu yang terbesit dalam benak kita, nak buat ni, lantas kita gembira, lantas kita sedih. Dengan perkara apakah kita menghadapi hal-hal tersebut? Kalaulah kita tidak menghadapinya dengan kesabaran dan syukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orang hidup di dunia ini akan merasa susah senantiasa. Karena apa? Darul ibtila, kampung ujian. Haruslah diuji seseorang itu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dalam setiap hal hendaklah kita pegang teguh dan berkeyakinan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertawakal kepada Allah. Terlebih-lebih daripada ainu tawakkul athiqatu billah. Hakikat daripada tawakal seseorang pada Allah adalah thiqah billah, percaya kepada Allah. Yang mana hari ini banyak orang yang sudah lemah daripada thiqah ataupun merasa percaya atas janji Allah, percaya atas kekuasaan Allah, kemampuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila seseorang sudah tertanam dalam hatinya thiqah billah, maka dia akan hidup dalam keadaan tuma'ninah. Sebesar apapun problem, sebesar apapun ancaman yang akan mengancam hidupnya, bahkan mengancam nyawa roh dia, maka apabila memiliki thiqah billah, dia tidak akan gentar sedikit pun. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Sayyidina Abu Bakar mengatakan, "Ya Rasulullah, ini orang Quraisy ni kalau tengok kaki dia nampak kita ya Rasulullah di Gua Thur, Bukit Thur." Maka Nabi berkata, "Ma dhannuka ya Abu Bakrin bithnain Allahu thalithuhuma." Abu Bakar, kau ingat kita ni dua orang je ke? Allah orang ketiga. Allah orang ketiga, wahai Abu Bakar. Sehingga Allah Ta'ala mengatakan dalam Al-Quran menceritakan, "La tahzan innallaha ma'ana." Jangan sedih wahai Abu Bakar, Allah bersama kita. Sebagian ahli tafsir membandingkan kebersamaan Abu Bakar dengan Rasulullah ketika itu dengan kebersamaan kaum Sayyidina Musa ketika dikejar oleh Fir'aun. Falamma tara al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun, kita akan tengah tangkap. Tapi Sayyidina Musa mengatakan, kalla inna rabbi, dia katakan Tuhanku sayahdini, akan memberikan aku petunjuk. Dalam jawaban Sayyidina Musa kepada kaumnya, beliau mengatakan inna rabbi, Tuhan aku. Tetapi dalam khitab seruan Rasulullah pada Abu Bakar, Nabi tak mengatakan Tuhan aku bersama kita, tapi Tuhan kita bersama kita. Innallaha ma'ana, bersama kita. Maka alim ulama mengatakan, menunjukkan bahwasanya iman Abu Bakar sudahlah sampai level kebersamaan dengan Allah Ta'ala. Ketika itu kaum Musa belum lagi sampai level mereka pada keimanan, sehingga Sayyidina Musa tidak mengatakan inna rabbana ataupun inna rabbi sayahdina. Tak, Tuhan saya akan beri petunjuk pada saya. Pasal korang belum sampai level keimanan sebagaimana imannya siapa? Sahabat Rasulullah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Bayangkan, orang dah cari ini Rasulullah, tapi Rasulullah masih tenang saja. Dia merasa bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha ma'ana ya Abu Bakar. Naam. Begitu juga Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam merasa yakin ketika ingin dicampakkan ke dalam api yang berkobar-kobar, maka beliau hatinya bertakluk hanya kepada Allah. Datang Jibril menawarkan, ini malaikat yang menjaga angin, ini malaikat yang menjaga hujan. Kau perintahkan saja wahai Ibrahim, mereka akan padamkan api ini. Mereka akan terbangkan api ini. Engkau akan selamat. Bagaimana keadaan Sayyidina Ibrahim ketika ditawarkan tadi? Jadi dia tak terkesan, kata alim ulama, bukan saja dengan lawan, bahkan dengan kawan pun dia tak terkesan. Hari ini kita tak terkesan dengan lawan. Oh, lawan nih, Allah akan bantu saja. Tapi ada kawan, ada kawan lah.
boleh tolong saya. Tapi Sayyidina Ibrahim lawan kawan sama di depan dia hanya bergantung pada Allah. Amma ilaika fala, wahai Jibril, kalau bergantung pada engkau saya tak nak. Amma ilallahi fabala, tapi dengan Allah saya nak. Akhirnya lah datang pertolongan Allah. Ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sejuklah, selamatkanlah wahai api kepada Ibrahim alaihissalam. Betul-betul hati ini bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Thiqah billah. Tak mudah tergoyahkan dengan apapun cobaan dalam kehidupan. Orang ni perlulah lagi dan lagi hadir majlis ta'lim, mendengarkan pembicaraan tentang keimanan. Ini akan menguatkan, mengokohkan daripada hati kita sebagai bekal dalam mengarungi kehidupan. Kehidupan ini tak lepas-lepas daripada kesusahan. Kita perlukan hati yang mental yang subhanallah, yang power, yang kuat, yang tidak akan terkesan. Kadang orang dapat orang hina sikit je, dah tak sembahyang ke masjid. Kenapa tak sembahyang ke masjid? Orang cakap, orang alim. Wah. Ikhlas tu bukan beramal karena selain Allah ataupun meninggalkan amal. Meninggalkan amal juga kalau bukan karena Allah, ini juga tidak ikhlas. Sekarang tak nak pergi masjid lagi lah. Baru nak hijrah ni orang dah sebut alim. Dah malulah. Kau pergi masjid karena Allah kah? Karena takut orang sebut alim. Maka banyaklah daripada cobaan-cobaan ini yang harus kita membekali diri kita dengan thiqah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Terlebih-lebih dalam perkara rezeki. Rezeki ini banyak orang yang nauzubillah lah, ada yang mengambil jalan pintas dengan cara mencuri, merompak. Adapun juga nauzubillah yang berburuk sangka kepada Allah taala. Kenapa saya yang beragamakan Islam, saya yang rajin solat, saya yang rajin baca Quran, kenapa rezeki saya tak sebanding dengan orang-orang yang jauh daripada ketaatan pada Allah? Bahkan orang kufar, orang kafir sekalipun, mereka mendapatkan kelebihan, kekayaan lebih daripada saya. Kenapa bunda? Terkadang ini terbisik dalam hati kita. Nabi sudah menjanjikan bahwasanya kenikmatan orang-orang kafir itu Allah balas di alam dunia. Sampai akhirat tak ada lagi balasan. Orang-orang beriman ini, maka balasan kebaikan mereka Allah akhirkan kelak pada hari kiamat. Sampai kelak pada hari kiamat, ramai orang yang menyesal andaikanlah doa-doaku tidak dikabulkan ketika di dunia. Semua diakhirkan di kampung akhirat. Maka berbaik sangkalah pada Allah. Terlebih khusus ini perkara rezeki ini. Terkadang orang syak, na'udzubillah, ragu pada janji Allah Subhanahu wa taala. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Taqwa Allah baru ada makhraj. Ada orang datang jumpa dengan Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, seorang mufassir, seorang ahli tafsir di Mesir. Dia kerja satu hotel tu jual arak, jual minuman keras, khamar. Maka dia bertanyalah kepada Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, "Tuan, bagaimana saya kerja kat sini?" Dia kata, "Carilah pekerjaan yang lain." Dia katakan, "Saya nak cari pekerjaan dulu, kalau dah dapat baru saya akan pindah dari tempat ini." Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, Allah sebut dalam Quran tu taqwa dulu baru ada makhraj. Taqwa dulu baru ada makhraj. Terkadang kita nak makhraj dulu baru bertakwa pada Allah. Ada jalan keluar baru bertaubat, ya Allah. Bukan seperti itu. Akhirnya dia berpegang teguh, okey, saya tinggalkan pekerjaan ni. Saya nak tengok bagaimanakah kekuasaan Allah Ta'ala. Maka betul selang setahun, dia ketika itu hanya khadam saja, pembantu di hotel tersebut. Ketika Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi sampai mengerjakan umrah ataupun haji, ketika itu jumpa dengan orang tersebut di Madinah. Dia katakan, "Alhamdulillah Syekh, atas arahan dan petunjuk Tuan, saya bertakwa pada Allah, datang makhraj." Makhrajnya macam mana? Saya sekarang jadi bos hotel dekat Madinah Munawwarah. Subhanallah. Takwa baru ada makhraj. Hari ini orang nak cari makhraj baru bertakwa pada Allah. Tak boleh balik tukar-tukar ayat tu. Kita takwa pada Allah baru ada makhraj daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita yakinkan yang memberikan rezeki adalah Allah Ta'ala. Semua asbab yang kita buat ini adalah asbab yang akan mendatangkan keberkahan
apabila di dalamnya kita mentaati Allah Subhanahu wa taala. Apakah makna kita bersusah payah, bertumpus lumus untuk bekerja mencari rezeki, sedangkan dalam mencari rezeki tersebut kita melalaikan perintah Allah, mengakhir-akhirkan salat kita, sampai ada yang mengqadha salat ikut kaul dan macam lain sebagainya, semata-mata pekerjaan. Maka tidaklah ada keberkahan pada suatu pekerjaan apabila di sana melalaikan daripada perintah Allah Subhanahu wa taala. Ketika Sayyidina Hatim Al-Asam rahimahullah, seorang alim, sangat-sangat berhasrat untuk mengerjakan ibadah haji. Maka suatu ketika dia sedihlah duduk, dah dekat musim haji Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Maka anak perempuan dia bertanya, "Wahai ayah, ya abata, kenapa menangis?" Dia katakan, "Wahai anakku, saya berhasrat untuk mengerjakan ibadah haji, tapi tak cukup uang lagi, tak ada harta. Nah, kalaupun ada, untuk kalian tak ada." Maka orang berhaji itu tak cukup hanya dia bawa bekal, orang rumah pun, keluarga kena ada bekal. Maka dia katakan, "Pergilah wahai ayah, InsyaAllah Allah akan bersama ayah dan akan bersama kita." Maka dia katakan, "Tanyalah mak engkau dulu, tanya macam mana, boleh ke tak?" Bertanyalah. Akhirnya dia katakan, "Pergilah, InsyaAllah Allah akan berikan kemudahan pada kita." Berangkatlah beliau Hatim Al-Asam dan meninggalkan untuk keluarganya makanan cukup untuk 3 hari saja. Sedangkan perjalanan ketika itu memakan waktu yang panjang. Dalam perjalanan beliau tak membawa bekal yang banyak. Mengikutlah dengan satu rombongan, satu kafilah. Ketua rombongan itu dalam perjalanan disengat kalajengking. Akhirnya siapakah yang boleh ruqyah ni? Akhirnya orang-orang menunjuk kepada Hatim Al-Asam. Ketika beliau baca, dengan kehendak Allah terus sembuh. Maka pemimpin kafilah mengatakan, "Bekal engkau pergi haji dan balik haji semua aku yang tanggung." Sayyidina Hatim pun berdoa, "Ya Allah, engkau dah tunjukkan pada aku kuasa engkau pada diriku, tunjuklah kuasa engkau pada keluargaku ya Allah." Yang hanya 3 hari saja untuk cukup bekal. Betul, setelah 3 hari perbekalan keluarga dia habis. Ya Allah. Hari yang pertama tak ada makanan, hari kedua tak ada makanan. Tahan lapar, subhanallah, tahan dahaga. Hari ketiga begitu juga, subhanallah. Akhirnya di tengah-tengah rasa susah, mak dia, budak perempuan tadi, anak Hatim Al-Asam, justru dia tersenyum, gelak. Ibu dia kata, "Kenapakah engkau gelak? Kita dalam keadaan susah. Kenapa engkau senang? Ayah engkau pergi, ini pun pasal engkau yang suruh dia pergi. Akhirnya kita dalam keadaan susah." Maka dia tersenyum, "Wahai ibu, ayah yang memberi rezeki ke ayah makan rezeki? Ayah engkau yang makan rezeki." Maka dia katakan, "Dhahaba akilur rizq wa baqiyar razzaq." Yang makan rezeki dah pergi, tetapi yang bagi rezeki masih ada lagi, dia kata. Belum habis dia bercakap, dah ada orang ketuk pintu. "Assalamualaikum, siapa?" Ternyata seorang pengawal raja, pengawal khalifah ketika itu. Sehingga dia menanyakan, "Adakah air ni khalifah dalam perjalanan nak sampai ke bandar tapi habis bekal air, bolehkah bagi kami air?" Akhirnya pun ibu dia memberikan air. Ternyata airnya sedap, walaupun air kosong, tetapi apabila datang daripada rumah orang alim, kehalalannya terjaga, baiknya pun terjaga. Maka raja khalifah ketika itu terkesan dengan air ni. "Oh, ini sedap, sejuk. Saya tak pernah seumur hidup minum air sesedap ini." Akhirnya dia bertanya, "Dari manakah air ni?" Orang katakan, "Dari rumah Hatim Al-Asam." "Mana dia? Saya nak bagi dia imbalan." Dia pergi haji, keluarga dia tinggal. Akhirnya raja tadi khalifah, dia keluarkan dia punya mintaqah. Mintaqah ni apa? Ikat pinggang dia yang penuh dengan mutiara. Dia letak. Dia cakap dengan semua perdana menteri dan orang-orang kaya dan orang-orang peniaga ketika itu yang bersama dengan dia dalam kafilah, "Sesiapa yang cinta dan hormati aku," kata khalifah ini, "hendaklah dia letak dia punya ikat pinggang kat sini." Semua letak ikat pinggang kat situ. Subhanallah. Akhirnya dijual, rumah dia boleh penuh emas. Tapi mereka tak tamak. Dia pun kembalikan, "Kita hajat ni saja." Subhanallah. Kekuasaan Allah. Dalam keadaan senang seperti ini, budak perempuan tu menangis. Sedih pula. Ajib, pelik.
Dalam keadaan lapar, dia suka. Dalam keadaan ada harta, cukup. Dalam kata perawi itu cukup, seumur hidup dia cukup untuk rezeki mereka. Justru dia menangis. Allah, ibu dia pun mengatakan, kenapa menangis nih? Tadi sepatutnya kau menangis, kau gelak. Sekarang patutnya kita bersenang, kau menangis. Maka anak perempuan dia katakan, wahai ibu, subhanallah, khalifah, seorang makhluk yang tak memiliki apapun, dia pandang kita dengan pandangan kasih sayang, kasihan pada kita, dia bagi rezeki yang cukup untuk seumur hidup. Bagaimana kalau Allah yang pandang pada kita? Dia kata, subhanallah. Kalau Allah pandang kasih daripada kita, Allah rahmati kita, Allah ampunkan kita, apa akan yang berlaku? Dia kata, dia sedih. Ini baru makhluk yang pandang kita dengan kasih sayang, dengan rasa kasihan. Bagaimanakah yang Khalik, raja atas segala raja, memandang kepada kita ini? Dia kata, subhanallah. Inilah thiqah billah. Percaya kepada janji Allah, percaya kepada kekuasaan Allah, kehebatan Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai lepas daripada diri kita dalam keadaan apapun kita, susahnya apapun juga. Ketahuilah Allah masih ada di atas kita. Allah masih ada bersama kita. Janganlah berputus asa daripada Allah, senantiasalah memohon pada Allah, buatlah amalan yang apa boleh kita buat, berpegang teguhlah dengan amalan tersebut, insya-Allah suatu saat kita akan diberikan ketenangan, tumakninah oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kan sesuatu datang atau wabah datang, dia senang. Suka dia. Kenapa? Ditanya, bukankah ni saat-saat kita harus sedih? Dia katakan, tidaklah datang suatu cobaan melainkan hebatnya suatu cobaan tersebut, kebahagiaan yang akan datang setelah itu sehebat mana. Kalaulah sudah dalam keadaan tak ada cobaan, dia akan sedih. Saya khawatir lepas ni akan ada cobaan daripada Allah. Sebanyak sejauh mana kita lupa daripada Allah, sebesar itulah pahala yang akan turun. Maka subhanallah, dalam keadaan apapun seorang yang beriman, dia tidak dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan sebagai umat yang cinta kepada baginda yang mulia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mudah-mudahan perjumpaan kita dan maulid yang kita baca malam hari ini mendatangkan keberkahan insya-Allah dalam kehidupan kita. Kita dijadikan pengikut-pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mencintai beliau, dan mudah-mudahan majlis yang simple ini, yang kecil ini, konon dah boleh insya-Allah akan diterima oleh Rasulullah sebagai bukti cinta kita kepada baginda yang mulia sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita akan dapatkan syafaatnya kelak pada. Sepatutnya Said Ibrahim lah yang bagi tausiah. Beliau ni sahabat kami, dan masya-Allah Habib telah hantar beliau ke negeri Malaysia ini dan untuk berdakwah. Maka beruntunglah orang yang senantiasa ambil faedah daripada beliau, dan juga beliau banyak bertalaki dengan guru-guru besar di Tarim sana. Maka janganlah sia-siakan daripada ilmu beliau. Jangan sia-siakanlah daripada keberkahan daripada beliau, keberkahan zuriat baginda yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Almar'u ma'a man ahab yaumil qiyamah. Seseorang akan bersama yang dicintai kelak pada hari kiamat. Mudah-mudahan kita berkumpul hari kiamat bersama orang-orang soleh, bersama baginda yang mulia sallallahu alaihi wasallam, ahli bait beliau, zuriat-zuriat beliau, dan mudah-mudahan kita yang penuh dengan kekurangan ini, Allah Ta'ala pandanglah dengan pandangan rahmat. Apa yang disampaikan oleh guru Said Ibrahim, buatlah. Sesungguhnya dalam kesungguhan kita dalam menuntut ilmu akanlah datang daripada futuh dan kefahaman daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan amalkanlah ilmu walaupun sikit kita amalkan. Karena ilmu tanpa amal maka akan kuranglah, macam suatu pokok samar, tak ada buah. Al-ilmu bila amal kasyajari bila samar, tak ada. Jadi haruslah kita jaga daripada ilmu kita dengan amalan kita. Sehingga kita sering mendengar di Tarim tu, para salafus saleh mengatakan, boleh tafsirkan Quran malam macam mana? Malam bangun dengan subuh lah. tak tahajud. Bagaimana? Abdullah Syatiri mengatakan, kalau engkau nampak seorang penuntut ilmu, seorang murid tak menjaga takbiratul ihram dengan imam, famfudadaika minhu, maka jangan kau pandang dia. Jadi ilmu
bukan saja maklumat, bukan hanya hafazan kita, pemahaman kita, tapi amal. Amal kita. Saf pertama, sebelum datang ustaz kita dah datang. Jangan sampai ustaz dah datang tunggu kita pula. Masya Allah. Kita yang berhajat sampai kita tak beradab dengan orang yang bertalaki kita dengannya ilmu. Imam Ali bin Abi Thalib mengatakan, man 'allamani harfan sirtu lahu 'abdan. Barang siapa yang mengajarkan aku satu huruf saja, aku akan jadi hamba dia. Bagaimana kalau 2 huruf? Bagaimana 3 huruf? Bagaimana 1 bab ilmu? Satu di mana? Di Google Meet ya. Google Meet yang terkadang tersendat-sendat, terkadang tak ada api, tak ada elektrik, yang terkadang macam itulah keadaan di Tarim. Tapi alhamdulillah kita sampai berjumpa di tempat yang mulia ini, dan al-fiqhu fiddin. Masya Allah. Alas kami jumpa Habib sebelum sampai sini di Salalah di Oman, dan kita dah sampaikan beberapa hadiah daripada sahabat-sahabat di Majlis Al-Fiqhu Fiddin. Habib pun gembira dan Habib pun terkejut. Tapi alhamdulillah beliau dengan gembira selalu apa yang kita sampaikan pada Habib, beliau mendoakan barakallahu fihim, kata Habib, semoga Allah memberkati mereka, dan beliau lah yang memberikan nama pada majlis kita itu Al-Fiqhu Fiddin. Malizin Ghafura min Brunei. Auladul Bilad, alhamdulillah, masya Allah. Jadi walaupun tak hadir keseluruhan daripada sahabat-sahabat yang hadir di majlis Al-Fiqhu Fiddin, kami alhamdulillah jumpa sekarang, dan kami mohon maaf lah apabila dah tahu lah terkadang kat sana hujan,